Minsan, napapagal na kita sa dalagan kan sa tung buhay. May mahihiling kang cute, aral daw kang makommute, masaod ka ning sobrang igot, makarigos ka sa tugang mo, malinig ka ning salming, mabalik ulit kita sa cute. Hatod sa Indokan Star Cinema, ngunya na aldaw, may mabibisto kang cute. Siyempre, mapasir simple ka sana. Siyempre, ang feeling mo, virgin ka pa. O, shot pa di. Si Sema nagpapataw ka yan. O to si Butchokoy. Ano tayo sa imo ang number ko? Ay, tinao ko. Garo ka na Bombay, ang ara mo lang St. Jude's and Badjin. Uy, si Butchokoy. Oy, ara mo, ugad ako yung tutuga sa imo. May dara-dara ako digdi, 8 por ligo. Halik ko na ko tan sasabihin. I love you. Ang sinasabi ko sa imo, may dara-dara akong sardinas na ligo, 8. Ay, kala ko pikoy. O dara-dara ko ng mga badang mo, ipapabarakal ko na ini. Hayop. Masiram pala ng kinalas diday. Maurag talaga yan. Iyo, malsom. Siyempre, araw kayo nang namit kayo digdi. Bicol ini. Ay, pwede makisyuso kami. Maurag baga dun churchicks mo. Maurag man nga ni, abo man sili. Sige mo na naman ang YouPorn. Digdis na kita sa piot, garos ako. Hayop ka sabing mayo kung plano magsali dyan sa Andy Shop. O sige, nagimunta kang upline. May nagparalamag daw sa ko sa banggi. Sa Andy Shop ito. Yung gayo ka. Abangan ang pelikula kan taon kung saan ng mga artista mayo ng ibang giniribo kundi ang magbaraktutan, magsarangkayan, magkurugusan dawa sa mataong lugar. May itutuga ako sa imo, bakla talaga ako. Anong bakla? Sisintang beses na may nangyari sa Muna to. na tatipaparabilang mo ang mga nangyayari sa to. Malay mo, lucky number ta ito. Manggana kita sa loto. Dala nung taan buong eksena kan pelikulang Hello, Love, Goodbye. Ang bala ka ini mababakal sa kantidad na 31 o kung DVD asang gatos ini sa Divisoria o kaya sa bangketa o kaya maghanap ka na lang ng barkada mo na nagbuborbor ning CD akin si sana ini sa tropa. Asin uni ang sa indong amigo na si Bicolano Loco nagsasabing marhay na banggi o marhay na pagkahapon o marhay na pagkaaga sa indo. Diyos mabalos, goodbye.